জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. ADC Chongmari Tipra Motha 24 achukthai kwplai wngnai char salo Damsara Jompuio khlaijakmani lukuthum pandao kok sanani thangwi okhorno sakha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Chasla haino hai Udaipur Chandrapur Sidiki Down amchai TR07A1649 marini khungsa Bolero malkhung tei TR03C1544 marini khungsa truck malkhung naharlalai thutailaima bai khorokbrwi borok sago dukhu manmani koktwma. Chasalo Damcherra Kochusra constituency ni BJP ni candidate Bipin Debbarma ni manjakmungo Rajachandra Ruaja kamio chongbari no twi pirlemung khlaikha. A salni pandao manjakha bodolni tei kubun adongrok. 18 Takarjala Jampuijala Tipra Mothani candidate Suraj Debbarma ni manjakmungo Jampui ni Sombar Bazar o khlaijak hati kuthum panda. Manjakha MLA Biswajit Koloi, TWF Central Committee ni adongjwk Sindhu Kanya Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Dosra Kanchanpur ni BJP ni candidate Surendra Nath no chubachu khlaiwi kaisa lukuthum panda khlaijakha. Manjakha BJP ni haste achukphang ni Tripura Bhattacharjee, Janjati Morcha ni adong Samir Orang no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Jampuijala ni BD Bazar o BJP ni luajijang bai khlaijak kaisa hati kuthum panda. A panda ni bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 292 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Tabuk koktwma sukrubwi. ADC chongmari Tipra Motha 24 achukthai kwplai wngnai char salo Damcherra Jampuio khlaijakmani lukuthum pandao kok sanani thangwi okhormung saka Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. A pandani bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 110 family ni 279 voters wngkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. ADC chongbarini salmari tei bisi kwbang kwrwi kha yaphao, aboni bagwino bodolni candidate rokno twiwi lukuthum panda khlaiwi tongkha Tipra Motha. Chasalo Damcherra Jampui ni Tipra Mothani candidate Bhabaranjan Reang no twi khlaijakha kaisa lukuthum panda. Manjakha hasteni Bubagra Pradyot Kishore Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A pandani bisingtwino dal bidal bodol yakarwi 110 family ni 279 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha ha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Asani tangbo tangno tei koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Bubagra Pradyot Kishore Debbarma saka BJP 28 achukthaio no kwplai wngnai hinwi samani kokno bo phirokmung rwkha ha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Both in Dasda Kanchanpur and here, and मैं कॉन्फिडेंट हूँ कि लास्ट टाइम तो एक ही सीट जीते थे जहाँ में भवरंजन जीता था, लेकिन इस टाइम हमारा उमा शंकर रियांग, वो भी मुझे लगता है कि अच्छे नंबर से वो दसदा कंचनपुर जीतेगा। और ये हिस्टोरिक होगा क्योंकि ये जो सीट है ये जनरल सीट है और यहाँ से आंचलिक पार्टी सिर्फ 2000 में जीता था और अब आफ्टर 26 इयर्स लग रहा है कि यहाँ में कॉन्टेस्ट सिर्फ between CPM and Tipra मोथा है दसदा कंचनपुर में और BJP third position में है और मुझे लगता है कि हम लोग दसदा कंचनपुर जीत सकते हैं और यहाँ में तो हम लोग पहले से आगे हैं। कई नेता तो 28 में 28 जीतने का बात करते हैं, और कितना एक्सपेक्ट करते हैं आप? नहीं, जो गिनती नहीं जानता वही बोलता है, लेकिन मैं एजुकेटेड हूँ। जीतेगा वो लोग। मैं एजुकेटेड इंसान हूँ और मैं जानता भी हूँ कि हमारे जो जनगण है वो भी एजुकेटेड है, तो मैं ऐसा बात कभी नहीं करूँगा। मेरा आशा है कि तिपरा मोथा 22 से 24 के सीट तक जीत सकता है और सीपीएम भी एक दो सीट में अच्छा काम कर सकता है, बीजेपी बाकी के सीट में कुछ कर सकता है। ये मेरा एस्टिमेशन है, क्योंकि मैं जानता हूँ कि 17 के बाद आप लोग फिर से सवाल पूछेंगे और मैं अगर 28 से 30 या ऐसा कुछ उल्टा सीधा बोल दूँ तो लोग हंसेंगे। तो मैं, जहाँ तक मेरा कैलकुलेशन है, Tipra Motha between 22 to 23, CPM in two or three seats and BJP in the remaining. तो ये यहाँ में ही कॉन्टेस्ट हो रहा है, ये आज के दिन ऐसा लगता है। Aboni logi logi ni BJP ni haste tangphang eba Damcherra Kochusrani candidate Bipin Debbarma no twi kok saka ha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. नहीं, रोमन स्क्रिप्ट में साइन किया था, नहीं होगा। होगा बोल रहे हैं अभी। आपने विपिन को बड़ा बनाया। नहीं, अभी मानिक साहा ने विपिन को बड़ा बनाया। ना, उन्होंने कहा राजनीति छोड़ देंगे। सीपीएम में कुछ नहीं था। बीजेपी में इतने अच्छे लीडर्स थे, उनको हटाकर आपने विपिन को उठाया। आज बीजेपी का ये परिस्थिति हुआ है with Tipra Motha because of people like Bipin and Rebati, क्योंकि उनका जो सोच, उनका मानसिकता है, पार्टी बदल दिया, लेकिन उसका भाषा आज भी कम्युनिस्ट का है। तो आप लोग ऐसे लीडर्स को उठा रहे हैं, मानिक साहा जी भी उठा रहे हैं, और जिसको आप लोग उठा रहे हैं, वो मानिक साहा जी को गिरा देंगे बाद में, क्योंकि वो पॉलिटिक्स नहीं है, वो पर्सनल अटैक्स है। और एक व्यक्ति जो आज कुछ बोलता है, कल कुछ बोलता है, उन्होंने मेरे बारे ये बोला। आप खुद ही का घोषणा पत्र देख लीजिए। आज बीजेपी का मैनिफेस्टो, सबसे मजे का बात है, आज बीजेपी का मैनिफेस्टो जो निकाल रहे हैं, वो रोमन स्क्रिप्ट में निकाल रहे हैं। उनका posters Roman script में है। और मुझे बोल रहे, मैंने कहाँ बोला? वो तो मानिक साहा ने बोला था कि नहीं होगा। मैंने तो कहा था बात करो, लेकिन उन्होंने ये बात उठाया और आज चुप है, क्योंकि ये सेंटिमेंट सबके दिल में है, हिंदू के दिल में है, क्रिश्चियन के दिल में है, बुद्धिस्ट के दिल में है। और सिर्फ रोमन स्क्रिप्ट में आप दखल करोगे, दखल करोगे, दखल करोगे, दखल कौन करता है? दखल पड़ोसी देश किसी और के देश में दखल करता है, लेकिन यहाँ में ये तो एडीसी के दखल करने के चक्कर में। आज विश्रामगंज में क्या हुआ, आज कंचनपुर में क्या हो रहा है? आपने एक आदमी को अरेस्ट नहीं किया जिसने बोला আমরা বাঙালি का, ये अगरतला का मालिक कौन, कंचनपुर का मालिक कौन, खोवाई का मालिक कौन? लेकिन जब मैंने कुछ बोला तो मिर्ची लग गया। तो सब दिखाई पड़ता है कि किसके दिल में तिपरासा के लिए प्यार है और कौन सिर्फ राजनीति कर रहा है। ADC chongmarini bwskango tonwi salbrum Tipra Motha bodolni adongrok bodol swlaimani panda khlai tongkha. Abo bai Tipra Mothani bodol teibo kwrak wngnani hwnwi khakamung bodolni kubun adongrokni. Damcherani simi Probir Dixitni kokthum, Chini Khorang. Chasalo haino hai Udaipur Chandrapur Sidiki Town amchai TR07A1649 marini khungsa Bolero malkhung tei TR03C1544 marini khungsa truck malkhungno halalai thutai laima bai khorokbrwi borok saka dukhu manmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno fire service ni adongrok thangwi saka dukhu mannairokno twlangjakha Gumoti Hangkor sakhamnogo. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha chasal sario Santir Bazar Electric Office ni seba khlainai tei samung khlainairok Udaipur Bonduar Power House ni simi electric manwi khwnwi painani phaimani TR07A1649 marini khungsa Bolero malkhung bai. Abo jorao no Udaipur Chandipur Sidiki Town amchaio thangwi sogwikha hinkhe no TR03C1544 marini khungsa truck malkhung bai naharlalai thutalaimani koktwma. Patimungo saka dukhu mankha khorokbrwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thai thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo saka dukhu manairokno twlangjakha Gumoti Hangkor sakhamnogo. আমরা একটু খবর পাই যে বেলতলি কাঁঠাল, বেলতলি সিদ্ধিগ্রাম সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। যাই দেখছি বোলেরো আর ট্রাক আর পিছে বলে একটা বাসে বাড়ি দিয়ে গেছে গা। তারপরে অ্যাক্সিডেন্টে চারজন বেশি উইন্ডেড হয়েছে। একজনের নাম হচ্ছে সুবল দেবনাথ, দীপঙ্কর সেন, রাজীব মগ, আরাধন দেবনাথ। তারা চারজন শান্তির বাজারের বাসিন্দা। তাদেরকে রেস্কিউ করে আমরা ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে আনছি। তারা কি প্রচণ্ড হ্যাঁ, তাদের মাথাতে প্রচণ্ড ব্যথা হয়েছে। অ্যাকচুয়ালি এখানে একটা আরটিএ কেস আসে গোমতী ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে। এর মধ্যে চারজন গুরুতর আহত হয়। এর মধ্যে বেশি আহত হয় দিবন্ত সেন অ্যান্ড সুবল দেবনাথ। আমরা ওদের সবাইকে সিটি স্ক্যানে পাঠাই। এখনও রিপোর্ট বাকি আছে। প্রাথমিক চিকিৎসার পর এখন পেশেন্টরা মোটামুটি স্টেবল আছে। বাকিটা আমরা CT scan report অনুযায়ী রেফার করবো কিনা এটা দেখবো আর কি। কিসের সঙ্গে একটু অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, কিছু জানা গেছে? একটা ট্রাক বোধহয় পেছন থেকে এসে বাড়ি দেয় না কি জানি, according to patient party এটাই বলছে। এখন আমরা তো শিওর না এখন। কোন জায়গায় ঘটনাটা ঘটছে? এটা চন্দ্রপুর এলাকায় বোধহয়, উদয়পুরে, ওদিকেই। Udaipurni simi Rajini kokthum chini khorang. Chasalo Damchara Kochukhosla constituency BJP ni candidate Bipin Debbarma ni manjakmungo Rajachandra Ruaja kamio chongbari no twi pirlemung khlaikha. A salni pandao manjakha bodolni tei kubun adongrok. Bubagra phairok phaijak, chini khaphungjak BJP ni. ADC chongbari no bwskango tini Damchara Kochukhosla BJP ni candidate Bipin Debbarma ni manjakmungo Rajachandra Ruaja kamio chongbari no twi khlaijakha pirlaimung. Aboni logi ono amchaini lukurok bai salaijakha koklam. Aswk kok sanani thangwi candidate Bipin Debbarma sakha, kami amchaini lukurokno rignai khutung ba khe simi wnglak, amchaini bagwi nungjaknai twi tei lamarok swnamnani nango hwnwi. Abai kheno kok bai simi vote sanairok lai thangnai bisi bao amchaini lukurokni kok uansukliya. Borok teisa amchaio phai vote sannai hwnwi. Je MDC no norok vote rwi 5 bosor ni bagwi rohorkha, o MDC 5 bosoro 5 din ni bagwi maliya norok, 5 second ni bagwi maliya, 5 minute ni bagwi maliya. Tabuk khai hor dibor diboro chuak botolsa, rignai tansa rohor rohorwi tongo nogo. 5 bosoro to kunu samung do khailiya, kintu tabuk khai 5 bosorni o rang je jomi rimani rang bai nogo nogo chuak khanwi bihik bwsaino bulaina bagwi chuak rohorwi tongo. Aboni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song, norok sama buji rinai je borok nok nukhung swbaina bagwi chuak rohorwi tongo, o borokno vote rinai na tei borok norokni kami kami o je subida osubida tongmani no naikolnai borok vote rinai, norokno bichar khaidi. Karon Dhiren Babu je eto 5 bosoro je kok ri kwlangmani nokni bagwi samung khlainani, thangnai 5 bosoro tamo rikha, khwtwng lorsa, rignai tangsa. 5 bosor no khwtwng mana bagwi vote ri. Tamo bagwi vote ri, khwtwng mana bagwi de? Khwtwng mana bagwi de vote ri? Para development ni bagwi. Hwnkhe lama siriya, twi siriya, current siriya, nok siriya khai, norok tei bono vote rinai de? Vote ribai nai de? Vote ribai nai de? Thangnai 5 bosor no bono koibar gana nukha? Nung nukbai khe kebo gana o? Thangnai 5 bosor no nukha? Bo jaga nukha? Meeting simi khai thangkha, tamo rikha hinle? Lama gosika, twi gosika, current gosika, made mankha? Mungsa riya. Aboni bagwi rignai tangsa bai ta banijakdi, khwtwng lorsa bai ta banijakdi. Nokni elakani lama je rimanai, je twi khani manai, bo bai si uansukdi, bini bagwi si uansukdi. Aboni khajang takhuk tei bukhuk song, ang bisi kok rok rwliya, oro chini netritwo rok tongo, borok kok sai khani rwmano. Norok obono phainaio uansukdi, kok kotor kotor salainai je bororok sudu vote simi adai khai twlangwi 5 bosoro chehara nukya, 5 bosor pore tamo khaino oro phai vote san khlaino. Jagai jagai kok pirinai, norok bihik bwsaino bulaina bagwi chuak bo khani wano, rignai bo rwano. Aboni bagwi chuak rikhai chuak bo narakdi, rignai rikhai rignai bo narakdi. Vote rimani dino 5 bosorni kokno muito khlai se BJP ni poddo bubano vote ridi. 5 bosorni kokno muito khlai vote ridi. Rang riphai Tipra Motha rok rang riphai rang bo narakdi. Chuak riphai khe chuak bo narakdi. Rignai riphai rignai bo narakdi. Khwtwng riphai khwtwng bo narakdi. Kono kisu na ta khlaidi. Norokni nogo riphai khe nasi narakdi. Abo norokni rang no 5 bosorni development ni rang. O rang norokni tongmani. Tabuk borok abono dui number bagwi bebohar khlai tongo. Norok nogo chuak tei rignai je manwi rimani nasi narakdi. Vote rimani dino khai norok ekta bar uansugwi thangdi je thangnai 5 bosoro o Dhiren Debbarma o elaka o koibar phaikha, tamo rikha, abo uansugwi norok BJP ni poddo bubano vote ridi. Ang nono aswk kok sai kwlangnai. Karon je borok 5 bosor sujug mani se nokno lama kaham himni maliya, twi khoksa kaham khani maliya, norokno nok khungsa ri maliya, health smart card ri maliya, o borok tei 10 bosor sujug mankhe bo khlainai hai de. Phainai ADC chongbarino twi hapsini juda juda thwngkwrwng bodolni adongrok berlaimung khlai tongo. Phiyaba lukurok bo bodolni ADC haphango aswk rwnai abo 12 April salmarino saimanai. Bubagra phairok phaijak, chini khaphungjak BJP ni. Demsarani simi Amit ni kokthum chini khorang. 18 Takarjala Jampuijala Tipra Mothani candidate Suraj Debbarmani manjakmungo Jampuini Sombar Bazaro khlaijak hati kuthum panda. Manjakha MLA Biswajit Koloi, TWF Central Committee ni adongjwk Sindhu Kanta Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. O chongmari o chini kwplai wngwi batainai tei bwskango bataina bagwi chwng tabuk chwng bini sinimung thanai chini o area ni no chini borom gwnang Sir Suraj no bini sinimung rwi sininani bagwi. Chongmarini swkang salbrumno khlaijagwi tongo pirlaimung, abahaikeno Chasalo Jampuini Sombar Bazaro khlaijak hati kuthum panda. Manjakha 18 Takarjala Jampuijala Tipra Mothani candidate Suraj Debbarma, MLA Biswajit Koloi, TWF Central Committee ni adongjwk Sindhu Kanta Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo a salo bwskangni ADC chongmarini twi kok sakha 18 Takarjala Jampuijala Tipra Mothani candidate Suraj Debbarma. Jotono sanja kaham, tini chwng chini khorang team phai sok paijak, Takarjala Jampuijala constituency ni Tipra Mothani candidate Suraj Debbarma, bini tinini o bazar soba hai khe market meeting, tini chwng saimankha bini constituency o bo kwrwng kwrwng thai ba kami kami amchaio thangwi door to door election campaign rok khlaikha. Aboni yagulo tabuk paithakni, tini sana jorao bo oro phainai, election campaign no twino o market meeting khlaijagwi tongo. Ani ukologo nugwi mankha naidi, oro buma bodolok phainai borok jotono achuklai tonglaio. Aboni oro guest phai sok paijak, je Tipra Mothani candidate Suraj Debbarma no logi rwnani bagwi bini logi phai sok paijak, Takarjala constituency ni no MLA, local MLA, Sir Biswajit Koloi phai sok paijak ani ukologo nugwi mankha na. Obo hai kheno o local, oroni local leaders rok bo tongo. Obo hai kheno bwskangni ADC chongmari tai bisi kwrwi kha, jora komno tong sio, yang kisa phaidi, yang suri phaidi. Jora komno tong sio, aboni bagwi jotono changori khawi, o election no twi kwplai wngna bagwi jotono saktharwi samung khai tonglaimani nugo. Tini chwng oro nugwi mankha, yango cameraman konya sakna bagwi oro Tipra Mothani kaisa party office khulugwi rijak phikha, hai khe booth office inauguration khlai rijak kha. Oro bo kwbangma lukurok tabuk jotono bongni candidate no naina bagwi, bongni candidate ni kok khnana bagwi borok phailaijak. Yang ani bwskango naidi, oro bongni je local leader tongnai rok bo haino borok phaini, lukurok bai kok salai tonglaimani bisingtwi kok kwcharlai tonglaio bwskangni 12 election no twi. Obo kheno chini khorang twi salbrum brumno saktharwi samung khlai tongo norok hasteni joto tongkosong lukurokno chwng norokno kwthang awaimung hai khe ba joto mangpili phunuknani bagwi norok chaitogwi tongo. Haini bagwi phaidi tini chwng oro o bazar soba Tipra Mothani chwng oroni candidate Suraj Debbarma bai chwng kok salainai tei MLA bai chwng kok sana chaitolaknai. Bwskangni jorao bong election campaign no tei buma hai strategy rwgwi tong, buma hai teibo political events ba election campaign phaina thangwi tong, aborok chwng norokno phunukna chaitogwi tongo. Haini bagwi norok choiwi kwrwngwi tongnai chini khorang. Hwnkhe phaidi tabuk chwng Takarjala Jampuijala constituency ni candidate belaino energetic tai belaino phan gwnang chwng sinio. Bono candidate hinwi sinna swkang YTF ni president, Sir Suraj Debbarma. Jotono haste gwnangwi saimano bwswk jora tei leader kaham chini Tiprasa dophani bagwi. Phaikhe tabuk o constituency ni candidate bai chwng kok salainai. Sir, puila sai khwnadi, tinini o panda no twi burjago bumhai, tini nini je election campaign bwswk bwswk bisi area rogo thang khlaijak kha? Puila o sarik jorao belaino paiphle hambai maro chini khorang tei nai tongnai chini joto kha kaham takhuk tei rangchakni takhuk tei bukhuk chwngno norok bahai ni swmai kwrwngwi tongmani bisingtwi. Tini actually ang phungni 7ta ni simi ongkhorjak. Tini phungni 7ta ni simi ongkhorwi almost North Takarjala abo village committee, je panchayat tongmani abo pura door to door khaiwi pura wngkha. Prai 7 to 12 by walk, by foot abo door to door khaiwi kaham no response man tongo. Si, naidi Takarjala bo abo kaisa record tongo abo. Itihas ekha laibuman tongo je Takarjala ni borok wngkha belaino regional minded. Abo sudu o bisi 2026 o simiya, bisi 2021 tai bisi 2023 o bahaino chwng oro ekdom highest margin e vote wngo, highest margin e chwng kwplai wngo. Why is that? Takarjala wngkha social Kokborok kokthai sanai Tiprasa rok tongo. And Takarjala ni borok no decide khaio je o ha o dopha o tam khainai chwng khainai, oro kaham ni borok oro jotono sio hai se. And o jaga o jesa phano opposition tongwi di, abo kunu factor wngya. And tini je door to door khaimani yagulo omo tak second program khai tongo, omoni pore chwng tai kainwi program tongo. O jaga o kaisa no kaisa no rihoro je, ao, chwng thansa ma tonglainai, chwng dopha ma tongnai. Jephru ang bubagra nini batainai hinwi bongno lamsogwi ba bongno kok sai khe no, belaino hambai, belaino chakha, paina nangnai, kwplai nangnai, joy wngdi. So all that blessings, borokni a hamjakmung, bongni a hamari, bongni a je chwngno ashirbad rwmani, aswk ang belaino khubui ang, mane tam sanai abo out of mind, out of words hai se. Borokni a je ashirbad manwi, borok bo saimano je, i rajyo bo chwng, for the past 75 years, we were ruled by some other, onyo borok bai chwng. So tabuk o borok rok chwng sika je tabuk o ha o wngkha khe chwng tei buini dophani borok bai sason khainani muchung liya. Because why? We have enough quality and ability. Chwng kaham no chini quality bo tongo, ability bo tongo, chwng fight khainani bagwi and chini dopha o, chini ha o chwng bahai khe tongnai chwng abo tabuk jotesto sika. And these people borok uansugo je borok rang bai ajiwi Tiprasa rokno hazar no paimano hwnwi, 25,000, 10,000, 500 teka, 1000 o paimano hwnkhe no abo bongni borokni bul hwnwi uansugo. And rangni aboni baksa baksa borok je kwbangma BJP leader sao, इस बार हम लोग बिहार की तरह हम लोग इलेक्शन जीत जाएगा। बिहार की तरह इलेक्शन जीत जाएगा मतलब क्या है? Abo to srai srai je rang bai paini hwnmani kok se ble. No kuno factor wngya hai se. Tabuk Tiprasa rok bo kaham no sio, and this time o without any doubts Tiprasa no teisa kwplai wngnai and Tiprasa no council bo chaloknai, naikolnai tei kabo kwrwi. And kuno din phano national party kuno din chalokmaya and borokni abo obodan bo kwrwi hai se. Sujak. Sir, tei kaisa kok hwnkhe nini constituency o no je opposition BJP ni candidate Nirmal Debbarma bo bachajak. Bo bo omo hai kheno salbrum no changori khabwi door to door campaign ba election rally khaima nugwi tongo. Bini bwkhaktwi ba BJP party ni bwkhaktwi allegation omo hai kheno tongo je Tipra Motha 5 bosor ba 5 years borok power o tongmani yagulo bo Tiprasa dophani bagwi infrastructure development rok nukjakya hinwi. Oro swngmung phaio Tipra Motha rok hwnkhe chwng development bo important but chini survival and existence important kuk. Right. Obono twi borokni phirokmung, bongni allegation rokno bom hai khe phirokmung rwnai. Ano tini tamo sa sajaman jephuru ang door to door khaina thangphuru. Miya masa phaiwa BJP ni phainai. Haino gosi rok kata sao. Jephuru booth borok aphuru bo saimano sao. Ang sanai Nirmal Debbarma bini khun polling station bo chenai hai se. I'm telling you very seriously. Bini own polling station ni bo aro da tei low margin manai hai se. Khoro bwswk bo naba. And people knows hai se. Who is Nirmal Debbarma? What is his educational qualifications? And what is his background? Abo ang tini sana thangliya. People knows hai se, o jorani borok. Abo tini borok sanai no. And development ni kokno. Obviously, we need development. Development ni jaga chwng survival and existence. When you don't have your land, jephuru nini ha tei dopha kwrwi, what is development? Tini o jaga Khumulwngo 100 tala building tangwi rwphaikha. Khoroksa Tiprasani bohogo mai hamnai sala nwng. When you have no rights, jephuru nini ha kwrwi, nwng tam dopha khainai, nwng tam party khainai. So first and foremost priority, nini ha tei dopha hai se. Nini existence, nini o ha jephuru kwmai thangna nwng, nwng aphuru kun phan mang rwglak hai se. And these people, borokno bluff khai tongo, thokogwi tongo. Abo sio jotesto. Borok sai tongo, miss call bai chakiri, abo kun dino nangno, you just tell me. Ha? Eto jumla. Miss call bai chakiri nai Sunil Deo sai kwlangkha, Tiprasa joto uansuk. And even 10,323, aroni tabo Assam ni mukhyamantri. घुमा घुमा के आप बाद में आप ये रिकॉर्ड कर लीजिए, ये हम कह रहे हैं, 10,323 को न्याय दिए है कि aswk kok samani yagulo lachiya rok. Borok bahai khe borok campaign khai tongo Tripura ha uanao hai se. Borokni mwkhang kwrwi da, borok jaga khe chwng mwkhang khichigwi phano chwng pagla kha mai se. These people, je borok kha bluffing, bluff master hai se. Bluffing masters, even including the present Chief Minister of Tripura. Bo tamsa, bo sable bo. Kaisa chalak mane ta, kaisa chalak sanani bagwi university khuluknai. And a university khulukjak hwnkhe aroni chancellor bo nungnai hai se, aroni present mukhyamantri. Because he is the most one. Bo to ekdom communal ble, bo to pura communal, pura Tiprasa no. Ami jotodugo ase, Roman script boito na mane, tamo, ang bono remind khainani muchungo. Don't make us creation of Greater Tipraland. Chwng create bo khainai. Jephru 1948 o Muhammad Ali Jinnah sakha, chini East Pakistan, West Pakistan o Urdu ma khainai. Bangladesh o sakana ble, basa andolon choli khana ble. And tini borok basani no chwng chini sentiments o chwngno hurt khai tongo hai se. And in coming future, omtwi nwng tong hwnkhe, Greater Tipraland nani bisi din somoi nanglak. O borok no chwng jotesto sio, who to make the landlords of this land. Chwng sabno oro nokphang swnamnai, sabno o hani chwng nokar swnamnai, chwng tabuk jotesto sika. Manik Saha, Manik Sarkar kuno pherlaimung kwrwi. Manik le Manik no tongnai hai se. Boroni uansukmung, boroni thinking, boroni soch, kaisano Tiprasano swklwgwi kachrwgwi tola bomsarwi tongnai, abono bongni uansukmung. O hao sason khainai abono bongni uansukmung. So my dear Tiprasa peoples, tini norok se uansuk di hai se. On camera so, tini norok se uansuk je o hao nwng ki, nwng oro ki slaves, yakhe nwng nokar dangwi tongna muchung, na nwng malik hai khe da nwng ang oro nok phangwi tongna muchung. Nwng se tini decide khaidi je bwskangni ADC 12 tarik vote, nini vote is very, very, very much important. And tumuno BJP o nwng poddo buar thangwi vote rikha means nwng tini as a Tiprasa wngwi nwng uansuk di je ang tini simi ani ha tei dophano ang buini dopha yapharkha hai se. Abai kheno aswk bodolni dalbidal samung humungno twibo kok sakha MLA Biswajit Koloi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk o Takarjala Jampuijala constituency ni no local MLA Sir Biswajit Koloi bai kok salainai. Sir, tabuk sai khwnardi o taklai bisini ADC chongbori belai no jotono changori khawi ongkhorlaijak dal bini political parties. Bahai ma tong tai o constituency o bwswk voters tong tai bumahai support manwi tong? Naidi actually, chwng to joto dikhai ongkharjak abo thing tongo. Haiphano 2026 chini je TTAADC election. Obo ang je jaga guri naikha, Silasori Monu Mongol theke suru khaiwi, chini Purbo Mohoripur theke suru khaiwi, chini Raima Valley, tai Gonganagar, tai chini joto jaga o ayang thang je guri naimani. Ang khe hawa kaisa nugo, chini bubagra loge no hawa tongo, chini bubagra loge no Tiprasa rok tongo. Tamoni bagwi himale omo election to phaio thango abo matter thik ya, thing tongo. But haiphano chini Tipra Mothani je nasikmung, bubagrani je nasikmung, mo kebo BJP no harinani bagwi, Congress no harinani bagwi, CPM no harinani bagwi o election ya bo. Mo actually chini je future generation ni bagwi, chini je thinang, chini je right, chini odhikar ni chwng manani bagwi chwng tini o movement chwng khaima tongo. But haiphano democracy o tongmani bagwi chwng vote ma bachao. Keu na keu ni candidate ma khaio. Keu na keu no chwng montri ma khaio. Obo kaisa process tongmani bagwi se. But chini asol movement, asol je nasikmung khe chwng chini future generation chwng save khainani chini permanent solution ni bagwi se tini chwng fight khai tongo. Kaje o jaga o ani uansukmani khe Tiprasa rok chwng jothesto chini bubagra no hamjago, bubagra ni loge tongo ebong bubagra no taklai TTAADC hapango phaiphinai. Obo 100% confirm ang nugwi, nukmani hingkha khe. Tamoni bagwi himale ang kisu din nukha BJP rokno puila puila khe chini montri rok sao 28-e 30 ta manai hinwi. Amoni pore khe borok saka 28-e 28. Ang 4-5 din swkang nukha 28-e 17 ta wng thangkha. Chini aphuru campaign chengya khu. Tabo chini bubagra 1 tarikh ni simi campaign khainani chengkha. Obo naidi borokni statement tei hato tei kisu din ni pore borokni change wngnai. Tamoni bagwi sara Tripura o je campaign nugwi tongo, mo uanamasingcha chini bubagrani loge hai se borok. Ang 2 din swkang chini Kulai Champa ro thangkha bubagra bai. Chini borok amswk khe hamjago chini bubagrano. Karon tini hai dino tei khe ma kok bo ma sao. Chini bubagrani mwkhani muktwi kwlaijak hai se mokolni muktwi. Tamoni bagwi himale je borokni bagwi bo fight khaio. Je borokno bo tisa twi phaikha. Je borokno MLA montri swnamkha. Tini o borok rok kuno kuno bai kisu rangni bagwi, kisu position ni bagwi, tini haini hai bubagrano lama o khiklainani bagwi bubagrano tini haini hai dukha rwmani chwng nugwi tongo. Ang bai bubagra belai kheno kha muktwi kwlaijak hai se tini hai dino. Hwnkhe omono chini Tiprasa rok buji tongo. Karon Tiprasa rok kebo leader loge kwrwi hai se. But bubagra loge tongo. Bubagra tini sana thangkha hwnkhe bini dedication ni bagwi se. Tini chini ano Biswajit Koloi no MLA swnamna ano vote diya chini thousand borok rok. Chini bubagra nasik vote diya hai se. Chini takhuk Suraj tini chwng candidate khaio. Chini bubagra mwkhang nugwi chwng tini candidate khaio hai se. Chini o jaga o 28 ta kendro o je vote bacha obo kebo ya, obo chini bubagra bachai tongo. Obo chwng srai srai nugwi tongo chini Tiprasa ni aro ebong obo bastob. O chongmari o chini kwplai wngwi batainai tei bwskango bataina bagwi chwng tabuk chwng bini sinimung thanai chini o area ni no chini borom gwnang Sir Suraj no bini sinimung rwi sininani bagwi. Jampuijala ni simi Nelson ni logi o Barni Kokthum, Chini Khorang. Dosra Kanchanpur ni BJP ni candidate Surendra Nath no chubachu khlaiwi kaisa lukuthum panda khlaijakha. Manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee, Janjati Morcha ni adong Somil Orang no khobwi bodol ni tei kubun adong rok. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Bharatiya Janata Party jindabad. Bwskangni ADC chongmari o kwbang vote bai no kwplai wngnai, aboni naharmungno twiwi BJP bodolni adongrok talbidal thaio tang bwtang khlai tongkha bodolni candidate rokno twiwi. Chasalo Dosda Kanchanpurni BJP ni candidate no chubachu khlai khlaijakha kaisa lukuthum panda. A panda o kok narwkha BJP ni haste achukphang MP Rajiv Bhattacharjee. Tripura মথা চ্যানেল বিজেপিতে যোগদানকারীদের জানাই স্বাগতম। বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ। ভারত মাতা কি! ভারত মাতা কি! বিজেপি! বিজেপি! নরেন্দ্র মোদী! নরেন্দ্র মোদী! প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা! প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা! রাজীব জিন্দাবাদ, আমরা খাবো, তোমরা ভাত। আমি যে ভুল করছি, তারা খাইছে, আপনারা ভাত। তবুও স্লোগান দিব, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। আমরা স্লোগান পরিবর্তন করেছি। আমরা স্লোগান কি দিয়েছি? সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, সবকা বিশ্বাস আর সবকা প্রয়াস নিয়ে ভারতীয় জনতা পার্টির এই ডাবল ইঞ্জিনের সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে চলছে। সিপিএম খালি বলতো, গরিবের সরকার, গরিবের সরকার। এখানে আমার অনেক মায়েরা বোনেরা আছেন, আপনারা বুকে হাত দিয়ে বলুন তো, সিপিএম এর সময় একটা গরিবদের জন্য কোনো পরিকল্পনা নিয়েছে কিনা? বলেন না। আমি রাজনীতি ছেড়ে দেবো, আমি মাইক বন্ধ করে দেবো, আমি মঞ্চ ছেড়ে চলে যাবো এখন। যে সিপিএম এর সময় গরিবদের জন্য একটা পরিকল্পনা নিয়েছে? একটা পরিকল্পনা নেওয়া যাবে না। সিপিএম এর সময় গরিবকে আরো কিভাবে গরিব বানানো যায়, তার প্রয়াস করেছে। রোজভ্যালি, রোজভ্যালির কথা মনে আছে? কারা কারা রোজভ্যালিতে টাকা রাখছেন, হাত তুলেন তো দেখি। Rose Valley, Rose Valley দিদি রাখছেন, আপনারা রাখছেন, সবাই রাখছেন। টাকা পাইছেন নি? টাকা পাইছেন নি? এই টাকা কে খাইছে? এই টাকা কে খাইছে? সিপিএম খাইছে। এই টাকা সিপিএম খাইছে। এই টাকা মানিক সরকার খাইছে। আমি কয়দিন আগেও এই কথা বলেছিলাম। আর জিতেন বাবু তেলে বেগুনে জ্বলে উঠলেন, আর উনি প্রেস কনফারেন্স করে তার বক্তব্য দিয়েছেন। আমি শুনেছি। আপনাদের দোষ কোথায়? আপনারা তো কোনো দোষ করেননি। যেখানে রোজভ্যালির এত বড় পার্ক উদ্বোধন হয়েছে, কে পার্ক উদ্বোধন করেছে? কে পার্ক উদ্বোধন করেছে? রাজ্যের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার গিয়ে ফিতা কেটে পার্ক উদ্বোধন করেছে। তখন মাইকে দাঁড়িয়ে বক্তব্য রেখেছেন যে, না, রোজভ্যালি ভালো, রোজভ্যালিতে আপনারা টাকা রাখতে পারেন। আপনারা সাধারণ মানুষ, আপনারা বিশ্বাস করেছেন, হ্যাঁ, রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী একজন সজ্জন ব্যক্তি, উনার শরীরে কোনো দাগ নেই। তো উনি যেহেতু বলেছেন যে রোজভ্যালিতে টাকা রাখলে টাকা ফেরত পাওয়া যাবে, তাই এই গরিব মানুষরা তারা এই রোজভ্যালিতে টাকা রেখেছেন। আজকে তারা এই টাকাগুলি রোজভ্যালিতে এই গরিব মানুষ, আমার কষ্ট হচ্ছে আপনাদের চেহারা দেখে, যে হাজারো হাজারো টাকা একটু একটু সঞ্চয় করে রোজভ্যালিতে রেখেছে, আজকে আপনারা সর্বস্বান্ত হয়েছেন, টাকাগুলি ফেরত পায়নি। তাই ওই সিপিএম এর ক্যান্ডিডেট যখন আপনাদের বাড়ি বাড়িতে যাবে, জিজ্ঞেস করবেন যে আমাদের রোজভ্যালির টাকা কোথায়, কে ফেরত দেবে? জিজ্ঞেস করবেন তো? জিজ্ঞেস করবেন নি যে আমাদের রোজভ্যালির টাকা কে ফেরত দেবে? তাদের ক্ষমতা নেই। গরিবদের জন্য কাজ করা, কৃষকের জন্য কাজ করা, তাদের ক্ষমতা নেই। তারা তাদের ব্যক্তিগত সম্পত্তি বানিয়েছে এই টানা 25 বছরে। যদি কাজ করে থাকে, তাহলে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার জঙ্গি। भारत माता की, भारत माता की, বিজেপি, বিজেপি, শৈলেন্দ্র নাথ, শৈলেন্দ্র নাথ, প্রদেশ সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য, প্রদেশ সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য, মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা কি, ডক্টর মানিক সাহা জি। Kanchanpurni simi Raju Jamatia ni kokthum Chini Khorang. Jompuijala ni BT bazaro BJP ni luajijang bai khlaijak kaisa hati kuthum panda, a panda ni bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 292 voters wngkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha panda o manjaknai narwai rok. Tipra Motha yakarwi BJP phaio chwng khabai khubai lamsogo. Takarjala Jampuijala constituency ni BJP ni candidate Nirmal Debbarma. Bo tini bini election campaign khlai thani Takarjala Jampuijala area dalbidal thai kwrwngwi borok tini rally khlai kha, election campaign khlai kha, door to door campaigning khlai kha. Aboni yagulo paithago tabuk BD bazar hai khe ba BD hati o phainai oro bongni kaisa market meeting tongo ba bazar soba tongo. Phai sok paijak ani ukologo nugwi mankha na Nirmal Debbarma bo constituency ni candidate, bo phai sok paijak, bini logi mandal ni vice president song tongo, tai ST morcha ni leader rok bo tongo. Obo hai kheno tabuk chwng o kami ni amchai ni lukurok bai bo chwng twrwk twrwk interaction khai tongo. Tai aboni yagulo chwng oro ni je candidate bachajak chwng bo bai bo kok thai thai salainai. Ang bagwi nok choi nai tongnai chini khorang. Asalni pandao manjakha Takarjala Jampuijala ni BJP ni candidate Nirmal Debbarma, Bidhan Sabha ni Speaker eba MLA Rampada Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono asalni pandao kok narwkha candidate Nirmal Debbarma tei MLA Rampada Jamatia. Bharat माता की! भारत माता की! बीजेपी जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! बीजेपी जिंदाबाद! जिंदाबाद, जिंदाबाद! Bwskang ADC nirbachon o chwng BJP ni prarthi Nirmal Debbarma song kwbang kwrwi kwplai khlainai. Takarjala Jampuijala constituency ni BJP candidate Sir Nirmal Debbarma bo ani bwskango tabuk chwng bo bai kok salainai. Sir, tini sai khwnardi, tini oro bo thaio chwng phai sok paijak tei tini ni election campaign bwswk bwswk area ni bwswk bisi o thang khlaijak. Norok ni channel belai hambai, norok ni je chini khorang je channel phai sok pai, norok kosto khai phailai o jaga o. Obo wngkha chini Jampuijala Takarjala je kendro ni obo Biddi Bazar hinjago. Mo Biddi Bazar area o chini kwbangma jati bosongni jonogosti rok o jaga bosbas khaio. Rangkhol bosong bai Jamatia Debbarma jotono tongo o jaga Mishra area. Chwng o jaga bazar sobani bisingtwi khlai jotono sai mano. Chini prai 100 kasakasi poribar chwng accurate sai maya kho. Prai o jaga joining khainai chini lukurok. Chwng o jaga o chini campaign ni bisingtwi khlainai. Chwng onekta elaka o tini o bai khe tin charta joining chwng manwi tongo. Ar public je chwngno hamjagwi phaimani bagwi nai, public no ang belai khlaino ani kha kuphur bai khlaino public no lamsogo. Tangwi hwnmani o jaga o chwng dirgo din romwi nai onano rajniti rokno chwng sujok rwi naikha, tabuk tei buino sujok rwya. Jehetu Delhi o chini BJP sarkar, rajyo chini BJP sarkar, ADC o bo chini BJP ni sarkar achuk rwnani o kendro ano joi, mane, kwbang vote bai o jaga ni thik ano kwplai khainani bagwi borok ano logi rwnani bagwi jorok dole dole palai palai phailaijak o jora o. Sir, nini constituency o bwswk voters tong, tai nwng bwswk joto puitu tong, nwng bwswk margin bai vote manwi kwplaina? 18 Takarjala Jampuijala je kendro o, o jaga prai 21,550 voter tongo, 27 vote center. Tabuk bortomano chwng joto vote center chwng kwplai wngwi tongo, ekdom 100% chwng chenani kunu proshno kwrwi, ekdom lukurok tabuk bo chwng koyekta dini bisingo chwng saimanai teibo hajar hajar borok chwng bai jogdan khaibainai, chwng bai kwrwng phainani, chini BJP phainani, abo chwng bai jotono kok rohorjak Tipra Mothani. Sir, tei kaisa hwnkhe tini oro je voters rok join khaina naimani, bwswk voters join khainai ar tomungno join khai tong hwnkhe nwng bo saimano, Tipra Motha je nongni opposition tongnai, borok to allegation rwi tongo, BJP rok rang puisa rwi se voters pai tubu, hwnkhe jumla party ba jumla voters join khaimani hinwi kok sinsa mung rwi tongo. Abono bahai khe phirmung rwnai? Chwng jodi voter no jaga rang rwi tubu khe abo norok swngwi mano, abo norok swngwi mano. Tabuk sak jora chini tini je o jaga bazar sobani bisingtwi je jogdan khainai songkha prai 88 family ni 292 voter, 292 voter o jaga tabuk jogdan khaina thangwi tongo. Abo norok joto voter bai kwrwngwi swngwi nai mano, chwngno, mane, chwng borokno kuno rang puisa rwya twi phai o jaga o. Jotono hambai, jara channel nai tongnai rokno. Bishes khlaiwi Tripura rajyoni je voter rok, Jonota Janardon, bo bwkhao thik khe khlai tongkha. Ta bwskango bisiba je khe phano BJP no vote rwwi nai. Oroni alka khe khlaiwi, age ancholik dol CPM wng thangmani theke alka khe khlaiwi nai. Elakano develop khlaiyani, dophano hamkrai khlaiyani, thansao tlang thangani, bo uansugwi nai borok thik khlaila je 12 tarik April o je khe phano BJP no vote rwwi nai, kwbang khe khlaiwi nai, ADC o dokhol khlainai borok uansukma ono pakka. Omono nukjagwi tongo, protyekta assembly o 28 ta ni bisingo 28 ta jaga o no sabrwng soyo soyo, jemon tini oroni o 90 poribar ni 292, miya phro Kila o bo haino 3 tarik o national president phaikha oroni o Somdu Orang ni, aroni o bo haino 1021 poribar ni, aroni o na, obo 121 poribar ni, 121, 321 poribarni 1012 voter join khlaikha. Hai khe ta 9 tarikh o haide, tei waisa hai khe ni mukhyamantri yago nawi aro join khlaijaknai. Sabrwng join khlaijak tongo. Tini bo ang ayang phaising, Ompi digi chini phaio, phaimo Takarjala phaio. Tei male to painai painai, gana gini bo chwkap sa chwng pairogwi nai. ADC o chwng dokhol ma khlainai, ebong Khumulwng no kubui kubui Khumulwng khlainai. Kwcham majra borok bono simalwng khlaimani no chwng uddar khlaisinai. A pandani paithago no dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 292 voter romkha BJP bodolni bana, bodolni bana yapharwi bono lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Bharat Mata ki! Jampuijala ni simi Nelson tei Boyar ni kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. ADC Chongmari Tipra Motha 24 achukthai kwplai wngnai char salo Damsara Jompuio khlaijakmani lukuthum pandao kok sanani thangwi okhorno sakha Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Chasla haino hai Udaipur Chandrapur Sidiki Town amchai TR07A 1649 marini khungsa Bolero malkhung tei TR03C 1544 marini khungsa truck malkhung naharlalai thutailaima bai khorokbrwi borok sago dukhu manmani koktwma. Chasla Demsra Kochusra constituency ni BJP ni candidate Bipin Debbarma ni manjakmungo Rajachandra Ruaja kamio chongbari no twi pirlemung khlaikha. A salni pandao manjakha bodolni tei kubun adongrok. 18 Takarjala Jampuijala Tipra Mothani candidate Suraj Debbarmani manjakmungo Jampuini Sombar Bazaro khlaijakha hati kuthum panda. Manjakha MLA Biswajit Koloi, TWF Central Committee ni adongjwk Sindhu Kanya Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Dosra Kanchanpurni BJP ni candidate Surendra Nath no chubachu khlaiwi kaisa lukuthum panda khlaijakha. Manjakha BJP ni haste achukphang Tripura Jogota Charji, Janjati Morcha ni adong Samir Orang no khobwi kuthumni tei kubun adongrok. Jampuijala ni BD Bazar o BJP ni luajijang bai khlaijakha kaisa hati kuthum panda. A panda ni bisingtwi no dal bidal bodol yakarwi 90 family ni 292 voter songkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha panda o manjaknai narwairok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai DC Chongbar no twi BJP ni luajijangma bai Lephunga Wala kamini simi Gamsa Kupra amchai jora khlaijakha Chongbar ni pirlaimung rally. Manjakha 14 Bochungnagar Wakhinagar ni BJP candidate Ranabir Debbarma. Abo hai kheno aswk Chongbar ni pirmungo ongkhorkha Bochungnagar Wakhinagar ni BJP ni candidate Ranabir Debbarma. Aswk bini logio manjakha bodolni tei kubun lukurok. Lephungani simi Somirni kokthum chini khorang. Bwskangni ADC Chongbarni twi Demsora Kochsora amchaio khlaijakha Chongbarni rally. Asalni rally o manjakha Demsora Kochsorani candidate Dhirendra Debbarma no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Phainai 12 April salmario khlaijaknani thangwi tongo Chongbari, abono twino khlaijakha pirlaimung. Abo hai hwnwi no sakha Demsora Kochsorani candidate Dhirendra Debbarma. Phainai 12 tarik TTAADC election, obono naharwi chwng tini para para, lama lama chwng tini bike rally Bubagrani yakno kwplai khlainani bagwi 7 nong Demsora Kochsora chwng kwplai wngjak. Ta tini phungo registration wngma to Kochsora o 1000, abo teibo bari khena. Add wngkha. Approx 1500-1600. Kochsora bazar ni simi. Phaiwi last muhurte chwng oro Chandipur assembly ni under o Ponchom Nagar, abo Bupra bazar. Sikla wngkha ble chini somaj ni backbone. Sikla rokno, youth rokno chini bobishyot, sikla rokni jobab tini chwng phunugwi rikha, Bubagrani yakno chwng taibo kwrak khlainai. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteo petrol, diesel tei gas ni jwngjal kwrwi. Chasalo kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Food Department Secretary Debapriya Bardhan tei Department ni Director Sumit Lur. Abo hai kheno Food Department Secretary Debapriya Bardhan teibo sakha, swkangni simi sajak tongmani hai kheno tabukbo hasteo petrol, diesel tei gas manthogwi tongkho hwnwi. মূল লক্ষ্য এটাই হচ্ছে যে মানুষের কাছে সঠিক ইনফরমেশন যাতে পৌঁছায়। আমাদের রাজ্যে যে পেট্রোল, ডিজেল বা এলপিজির stock and supply যেটা সম্পূর্ণ নর্মাল আছে, সেটাই আপনাদের মাধ্যমে আমরা সবার কাছে, সবাইকে জানাতে চাই যে সাপ্লাই লাইনে কোনো ধরনের কোনো ডিসরাপশন নেই, normally supply line আছে। আর তাছাড়া এই যে পেট্রোলিয়াম প্রোডাক্টসগুলি আছে, সেগুলিরও স্টক আমাদের এখানে নর্মাল। আর স্টকগুলি প্রতিদিনই রিপ্লেনিশ হচ্ছে, সেটাতে কোনো ধরনের কোনো সমস্যা নেই। তাছাড়া আমরা বিভিন্ন পেট্রোল পাম্পগুলি বা এলপিজি যে ডিস্ট্রিবিউটর, সেগুলিও বিভিন্ন সময় মনিটরিং হচ্ছে, যাতে এনশিওর করা যায় কোনো ধরনের ডিসরাপশন না হয়। তো মূলত এই জিনিসটা, আর তার সাথে বিভিন্ন ধরনের যে আরও এসেনশিয়াল কমোডিটিস আছে, সেগুলির রেটও আমরা প্রতিদিনই কালেক্ট করছি সাব ডিভিশনগুলির তরফ থেকে, যাতে একটা মনিটরিং রাখা যায়। আর প্রাইসের উপরে যাতে আমাদের নজর থাকে, যাতে কোনো ধরনের অস্বাভাবিক কোনো প্রাইস রেজ হলে আমরা ডিটেক্ট করতে পারি, আর তার ক্ষেত্রে আমরা অ্যাকশন নিতে পারি। তো আপনারা হয়তো দেখেছেন বিভিন্ন জায়গায় মার্কেটে বা পেট্রোল পাম্পগুলিতে সাব ডিভিশনের টিম সময় সময় ওনারা ইন্সপেকশনে যাচ্ছেন, ওনারা সেগুলি চেকে রাখছেন, যাতে এই ধরনের কোনো ঘটনা যদি হয় তাহলে তাদের নজরে যাতে আসে। আর বিভিন্ন সময় তারা অ্যাকশন নিচ্ছে। State level committee, district level committee already form করা হয়েছে। তো state level committee, district level committee regularly সেগুলির মিটিংও আরম্ভ হয়ে গেছে, মিটিং আমরা করছি, যাতে ওভারঅল সিচুয়েশন সেটা মনিটরিংয়ে থাকে। আমাদের respected chief secretary স্যারও রেগুলার মিটিং করছেন, ওনার মনিটরিংয়ে আছে। তো সেইগুলি আমরা সবসময় এই ধরনের পদক্ষেপগুলি করছি। তাছাড়া সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের তরফ থেকে বিভিন্ন সময় বিভিন্ন যে ডাইরেকশনগুলি আসে, সেগুলিও যারা সেগুলি, মানে যে কনসার্নড অফিসিয়াল বা অফিসার সেগুলি ওনারা ইমপ্লিমেন্ট করেন, তাদের সাথেও আমরা কমিউনিকেট করছি। আর কন্ট্রোল রুম যেগুলি আছে, সেগুলি নাম্বার আপনাদের সাথে অলরেডি শেয়ার করা হয়েছে, সেগুলি সম্পূর্ণভাবে ফাংশনাল আমরা রাখছি, যাতে কোনো ধরনের কোনো যদি কোয়েরি থাকে, সেগুলি আমরা যাতে ইমিডিয়েটলি রেসপন্ড করতে পারি। তো আপনাদের যদি এই নিয়ে কোনো কিছু জিজ্ঞাসা করার থাকে, তাহলে প্লিজ আপনারা জিজ্ঞাসা করতে পারেন। বর্তমানে কোন দিনের স্টক রয়েছে petrol diesel? Stock দেখেন, দিনের কথা আমি তো এখন এটা, মানে দিনের কথা ঠিক আছে আমরা বলতে পারি, বাট মেইনলি আমাদের লক্ষ্য হচ্ছে যে স্টক নর্মালি থাকে সেটা আছে কিনা, ডিসরাপশন যদি কোনো কিছু না থাকে, যেই নর্মাল স্টক আমরা মেনটেন করি সেটাতে কোনো অসুবিধা হয় না। তো এই ট্রানজিট কত দিনের? ট্রানজিট সবগুলো মিলিয়েই দেখুন, আমরা আমাদের স্টক যদি আমরা বলি, তো টোটাল একটা স্টক হচ্ছে যে আমাদের স্টকে মানে যেগুলি ডিপোতে কতটুকু স্টক আছে, তারপরে ট্রানজিটে কতটুকু স্টক আছে, তারপর আমাদের ডিস্ট্রিবিউটর এন্ডে কতটুকু স্টক আছে। তো সব মিলিয়েই আমি আপনাদেরকে গতদিনও বলেছি, এবারেও বলছি যে মানে সম্পূর্ণ নর্মাল সময়ে যতটুকু স্টক থাকে সেটাই আছে, সেটা কোনো কম নেই। গ্যাসের ক্ষেত্রে কোনো কি ক্রাইসিস? না, কোনো কিছু ক্রাইসিসে কিছু না। রেগুলারলি আমরা ডেইলি মনিটর করছি যে কি ধরনের সিলিন্ডার, কতটা সিলিন্ডার মানে সেগুলি সেল করা হচ্ছে। তো সেই ক্ষেত্রে কোনো ধরনের কোনো মানে শর্টেজ বা এই ধরনের কোনো কিছু নেই। শিলচর থেকে কি আসে? শিলচরের গ্যাস? আসছে। শিলচর থেকে তিনটা ডিস্ট্রিক্টে, দুটা ডিস্ট্রিক্ট, বোজ্জংনগর যেটা আপনি বলছিলেন। বোজ্জংনগর থেকে পাঁচটা ডিস্ট্রিক্টে সাপ্লাই হয়, আর শিলচর থেকে আরো তিনটে ডিস্ট্রিক্টে সাপ্লাই হয়। তো এটা নর্মাল আছে। পার্ট অফ, মানে ধলাই ডিস্ট্রিক্ট আবার বোজ্জংনগর থেকেও হয়, আবার শিলচর থেকে কভার করে। ম্যাক্সিমামটা ইয়ে আপাতত মানে গ্যাসের এই যে কালোবাজারিটা বন্ধ হচ্ছে না, মানে কি হারে মানুষ মানে প্রচুর পরিমাণে টাকা দিচ্ছে এক গ্যাসের। বর্তমানে এখন গ্যাসের একটা সিলিন্ডার রেট কত রয়েছে? সিলিন্ডার বিভিন্ন রকমের আছে। কমার্শিয়াল সিলিন্ডারটা ওই দিনে আমরা বলেছি, সেটা একটু বাড়ানো হয়েছিল, 19 কেজি যে সিলিন্ডার। আর বাকি যেটা 10 ইয়ে, যেটা 14.2 কেজি সেটা আছে। আপনার নিউ রেটে আছে 1073.50। Phwrasa khorang ni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Chasalo Modrambari Joykrishna Para tei Nagasora amchaio door to door camping khlaikha 9 Halahali Asrambari constituency ni Basaibari IPFT ni candidate Monimoy Debbarma. Asrambari o phainai 12 tarikh o norok Damari o vote riwi ano kwplai khlaijadi. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi kok sana thang candidate Monimoy Debbarma a amchaini lukurok bono kwplai khlainani hwnwi kok rwmani no khatungjakmani kok saka. Belai kheno hambai chini media rokno, norok ano tini kusu jora romwi coverage khlai tongmani bagwi. Tini chwng Madrambari tei Nagasora tei Joykrishna Para, tinta para o chwng door to door campaign khlaiwi tabukno chwng nokhorlaijak. Aroni borok bai malai bahai ma tongkha tini, nini bwswrok mane o bisas wngna no bongno? Belai no ang proud feel, tamo hwnkha hwnkhe mono ang sanani muchungo. Tini oro je lukurok thani ang khurukmani bisingo tini positive, borok belai no ano malaiwi asas rohorkha, tamo hwnkhe nwng bwskang phainai chongmari o chwng nono kwplai khlainani hinwi borokni kokmung mankha ang, aboni bagwi ang belai no tini tongthokjak. Nwng kwplai wngmani pore nwng lukurokni bagwi tamo khlainai, nini naharmung tamo? Ang mon sanani muchungo, tamo hinkhe tini ang kwplai wngmani yagulo lukurokni bagwi je jwngjal tongmani chini Tiprasarokni, je khwlai je tongmani o samungrokno charwi tisanani bagwi lukurokni bagwi ang samung khlaiano hwnwi kha kao. Nini sinimung? Ang hinkhe 9 Halhali Asrambari ni candidate Monimoy Debbarma. Tei vote o bwsao. Jahate norok da borok o vote riwi ano taklai kwplai khlai di. Local ba. Jahate chini subida rokno, osubida rokno subida khlai manani bagwi. Nong thani aboni bagwi nang asirwad sanani bagwi phaio. Asrambari ni simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Chasalo 15 Jirania constituency Tipra Mothani bataini Jagadish Debbarmani manjakmungo Asigor bisini thwngnokhlo khlaijak lukuthum panda. Asalni pandao manjakha Mandai Block President Tony Debbarma, TWF President Bina Debbarma tei Lemon Debbarma. Asalni lukuthum pandao 15 Jirania constituency Tipra Mothani bodolni batainai Jagadish Debbarma bwskangni chongbarino twi kok saka. দারুণ সাড়া পাচ্ছি। বিগত 2021 এডিসি, পাশাপাশি 2023-এর বিধানসভা নির্বাচন, বরং আরো অধিকভাবে, বিশেষ করে মহিলাদের যে অংশগ্রহণ, যুব ছাত্র, কর্মচারী, দারুণ সাড়া পাচ্ছি। কোন কোন বিষয়গুলি নিয়ে আপনারা? আমাদের বেসিক মৌলিক স্লোগান হচ্ছে ভূমিপুত্র তিপ্রাসাদের সাংবিধানিক যে অধিকার, আমরা যেটা ইংরেজিতে বলি constitutional solution, ADC এলাকায় ভূমির অধিকার, এডিসিতে অধিক অর্থ বরাদ্দ, এডিসির হাতে সরাসরি অর্থ প্রদান, তারপরে অধিক দপ্তর, অধিক বাজেট। Mandaini simi Kishorni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। প্রাণ এনার্জি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিখছে স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ এনার্জি, প্রাণ এনার্জি, প্রাণ energy. Pran Energy Drink, refresh your feelings.